Thaising chini takhuk Bipin sai kwlangkha je tini oro Boromura o meeting khaimaya kasunani bagwi, banchal khainani bagwi onek plan program khaikha. Ang borokno sana muchungo, prithibini jotoni shreshto party BJP party. Ang agibo sao, tabukbo sao, norok sabdan wngdi. Somoi tongsani sabdan wngdi. Wngya khe bejal kwlainai. Kebono phano yakar glak. Kebono phano yakar kok saglak. Tiprasa BJP. Nai nai phi tok borok borok bwswk Tiprasa BJP tong. Nai nai phai de. Bwskango sudo chuara somoyer opekkha. ADC dokhol khainai no khainai BJP. Kebo tongnani maya. Hani jeswk pura phaitong. Modi jini party, Professor Doctor Sir Manik Saha jini netritwe je sorkar choli tongmani be party, BJP no kebo kasui maya, tamo porjonto kebo kasui mangla. Sudo jora, jora kok sanai. Aboni bagwi khajani tabuk tei bukhuk song. Tini belai tongthogo chini bukhuk song phaimani bagwi, tei joto chini leader phaimani bagwi, chwng ready ma tongnai. 18 sono je porishrom khaimani, moni sai tebo bisi chwng porishrom khaina nangnai. ADC chwng dokhol khaina nangnai. Chini borokno mukti marinai. Chini borokno hamkrai marinai. Chini borokno ekmatro hamkrai mano ei BJP party. BJP party sara chini borokno kebo hamkrai rimaya. Dophani mungwi, jatini mungwi, o dopha, o jati hwnwi mokolni mukti kwraiwi dophano kebo hamkrai rimaya. Ekmatro BJP simi se chini dophano hamkrai rimano. Ekmatro BJP chini bwsa bwtwirokno sikha rimano, dikha rimano, lama rimano, twi rimano, joto rimano chini BJP rok. Kintu buini dol wngkha khe kok bai simi sao, mokolni mukti khiklaio, kamer kam kuno wngya. Kamer kam kuno wngya. ADC o, eni simi je jora okhor phaibaikha, ses wngkha, okhor tei naitugwi kulmaliya. Chini ei tabuk ADC ni jara chalok tongnai rok, jara Tipra Motha rok, prothome tang saka, jati, puila jati, ulo party, kuch na kuch milega, kuch na kuch diyega, kuch na kuch nahi milega. Jo diyega, BJP diyega. Jo sakega, BJP sakega. Kuno rimaya borok. Emotion bai kuno kam ya. Emotion bai kuno kam ya. BJP jeta sao, mo khayo. Professor Doctor Manik Saha je sao, moni 10 gun bisi khayo. Chwng bini logino ma tongnai. Bini yakno, Professor Doctor Manik Sahani yakno chwng ma ragrinai. Ma ragrinai. Rajiv Bhattacharya ni yakno ma ragrinai. Bipin Debbarmani yakno ma ragrinai. Chini Debbarma, chini joto, chini title 19 dophano jodi banchini makai, ekmatro BJP banchini mani khajani tabuk tei bukhuk song. Kebo banchini maya, chwng tini swmai ma tangnai, jara Mandai Pulinpurni jara voter, jara chini leader, swmai ma tangnai. 18 ni simi je chwng, 18 ni swkang je porishrom khaimani, moni double porishrom khainai. Chini borok tormano chwng mukti marinai. Chwng mukti marinai chini borok rokno. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, chini mukhyamantri, jonopriyo mukhyamantri, tei kaham sanai, Tiprasani je hamkraino sakai to, je package rohorma sakai to, chwng sabaiya khajani takhuk tei bukhuk song. Tiprasani bagwi onek kisu khaikha chini mukhyamantri. Khai samani sai, khaimani kwbang. Bono so bikas tumi ja koro koro hinwi so. Tiprasarokni bagwi. Aboni bagwino khajani takhuk tei bukhuk song. Tini chwng swmai ma tongnai. 2026 election paiya sa porjonto, jokhon result wngya sa porjonto chwng jotto kormi, chwng jotto leader, chwng jotto nogo nogo ma thanai. Jotto nogo nogo ma thanai. Jotto no BJP ma swnamnai. BJP ni ideology ma se phwrwngnai. Modi ji tamo khai, Mukhyamantri chini bagwi tamo khai tong, chwng joto nogo thangwi chini Modi ji ni kok no chwng ma pirnai khajani takhuk tei bukhuk song. Khajani takhuk tei bukhuk song, norok jotono sai mankhana, kisu din swkang ani nogo thangwi porjonto akromon khaikha. Borok sudu gundagiri khaina simi rwngo. Chini development khaina rwngya. Aboni bagwino chwng bwskango chini ADC ni jara takhuk bukhukno ekmatro mukti rimano chini BJP. BJP sara kuno upai kwrwi. Chwng joto chini jara chini takhuk bukhuk tabuk BJP jara khaiyaku. Chwng bono bujoknai, BJP sara chini Tiprasa rok kebo unnoti rimaya. Chini bwsa bwtwi rokno chakri rina hwnkhe ekmatro BJP rimano. Chini lama kaham rimano BJP, nok kaham rimano BJP, twi rimano BJP, sikha dikha rimano BJP, school college rimano BJP. Kebo rimaya khajani takhuk tei bukhuk song. Abono chwng tini belai chini kha tongthokha chini tini bisi kwtalo chwngno kasuna naima bo kasui success wngliya. Chini Bipin Debbarmani chaitokmung bai jebeba samung tang tongo bo sara Tripura rajyo o chini borok rokni bagwi hamkrai khainani bagwi chini Professor Doctor Manik Saha ji, chini Rajiv Patnaik ji jebeba samung tang tongo chini borok rokni bagwi bwskango chini Tiprasa rok chwng mukti mannai, bwskango chini ADC 26 o phaimani pore chini ADC jebeba durniti tongmani chwng jotono kaisa kaisa khe tikhlainai, kaisa kaisa khai chwng ADC ni hisab sannai, ADC o chwng development je rang rohormani chwng hisab sannai, deputation rinai, bwskango chwng phiyokya. Belai belai hambai, joto Tiprasa rokni nok nukhungo kaham kwrwng tongthungo bisi kwtalo, jotoni nok nukhungo munimung tongthung, jotoni nogo khusi tongthung hwnwi ani kok samung rwna paikha, jotono hambai, jotono khulumkha.